Quem sai também. Será que... Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo amma charattassa ratanatayassa sadhukang. Sôm thoai bằng cung pra chôm trai rat pra rục đại bát miền bay pro ca pra put pra thoa pra sang nih na pra sa a cha thlang thlai bông bàn nẹ mô ca rập bạc phía về nẹ vị kè chật tạo ô bạc tựa vì sôm thoai bằng cung trai rat sau phía ឧបទ្រព នានា ចូល វិនាស បាន ដោយ អានុភាព បុណ្យ ជួយ កម្ចាត់ ធ្វើ ក្តី វិបត្តិ ឲ្យ ស្ងាត់ សូន្យ ទៅ នឹង សូម នមស្ការ ក្រាប ថ្វាយ បង្គំ ចំពោះ សម្តេច ព្រះ អគ្គ មហា សង្ឃរាជ អធិបតី សម្តេច ព្រះ មហា សង្ឃរាជ សម្តេច ព្រះ រាជ គណៈ ពេទ្យរានុ ថេរៈ ព្រះ មន្ត្រី សង្ឃ គ្រប់ ឋានានុក្រម ទាំង អស់ ដោយ សេចក្តី គោរព កោត ក្រែង និង ជ្រះ ថ្លា សូម ធ្វើ ការ នមស្ការ ក្រាប ថ្វាយ បង្គំ ចំពោះ ព្រះ អង្គ គ្រូ ព្រះ ធម្ម វិបស្សនា មុន សាយ ពរិជ្ជ គណៈ ថ្នាក់ ចត្វា នៃ ពរិជ្ជ ណាចក្រ កម្ពុជា និង ជា ពុ គ្រូ អាចារ្យ អធិការ វត្ត ភ្នំ ព្រះ សុម៉ែ និង ជា ព្រះ អគ្គ នាយក វុទ្ធុ សំឡេង ពធ្វ 102.70 មេហ្គាហឺត ដោយ សេចក្តី គោរព កោត ក្រែង និង ជ្រះ ថ្លា សូម ធ្វើ ការ នមស្ការ ក្រាប ថ្វាយ បង្គំ ចំពោះ ព្រះ គ្រូ មេគុណ ខេត្ត ព្រះ គ្រូ អនុគុណ ស្រុក ព្រះ មន្ត្រី សង្ឃ ពរិជ្ជ គណៈ ព្រះ គ្រូ ចារតិកា ពេទ្យរានុ ថេរៈ គ្រប់ ព្រះ អង្គ នៅ ដែល គង់ នៅ ក្រុង ព្រះ សីហនុ យើង នេះ នឹង សូម ធ្វើ ការ នមស្ការ ពេទ្យរានុ ថេរៈ គ្រប់ ព្រះ អង្គ ទាំង កំពុង តាម ដាន ស្ដាប់ នៅ ក្នុង វុទ្ធុ ក្តី នៅ ក្នុង ការ live ប្រព័ន្ធ Facebook របស់ ខ្ញុំ ប្រកាន អាត្មភាព នេះ ក្តី នឹង សូម ចម្រើន ពរ ដល់ ញោម ញាត ពុទ្ធ បរិស័ទ ប្រុស ស្រី លោក យាយ លោក តា ទាំង អស់ ដែល បាន នឹង កំពុង តាម ដាន ស្ដាប់ នៅ ការ ផ្សាយ កម្មវិធី វុទ្ធុ សំឡេង ពធ្វ 102.70 មេហ្គាហឺត វេលា ម៉ោង 6 សំទោស វេលា ម៉ោង 7 ដល់ ម៉ោង 8 យប់ នេះ ចម្រើន ពរ ដោយ សេចក្តី រាប់ អាន ហើយ ខ្ញុំ ប្រកាន អាត្មភាព ភិក្ខុ តូច រតន៍ តំណាង ឲ្យ ព្រះ អង្គ គ្រូ ព្រះ ធម្ម វិបស្សនា មុន សាយ និមន្ត មក ផ្សាយ នៅ ក្នុង ស្ថានីយ៍ វុទ្ធុ សាខា ខេត្ត ព្រះ សីហនុ យើង នេះ គឺ ដើម្បី ផ្សាយ ធម្មទាន បន្តិច បន្តួច ទៅ តាម ចំណេះ ដឹង ដែល បាន សិក្សា រៀន សូត្រ កន្លង មក និង ជា ពិសេស ទៀត នោះ គឺ ផ្សាយ ដំណឹង បុណ្យ បុណ្យ ឆ្លង សាលៈ កុផាត់ បុណ្យ សាលៈ កុផាត់ និង បុណ្យ ឆ្លង សមាធិ កម្មដ្ឋាន នៅ វត្ត ភ្នំ ព្រះ សុម៉ែ ស្ថិត នៅ ភូមិ ចាំ ស្រី ឃុំ កំពង់ សិលា ស្រុក កំពង់ សិលា ខេត្ត ព្រះ សីហនុ ចម្រើន ពរ នៅ ចិត្ត យាយ ម៉ៅ ចិត្ត ពេជ្រនិល ណា ញោម ចម្រើន ពរ ហើយ បើ តាម ប្រគុណ ម្ចាស់ ព្រះ អង្គ គ្រូ ព្រះ ធម្ម បាសនា មុន សាយ ប្រគុណ ម្ចាស់ ព្រះ អង្គ គ្រូ វិរិយៈ ធម្មោ បាន សំ បាន រៀប រាប់ ប្រាប់ មក ថា នៅ ខ្វះ ពរ ម្ចាស់ ស្លាក នឹង ច្រើន ទៀត ញោម ណា ប៉ អញ្ចឹង ដោយ ខ្ញុំ ប្រកាន អាត្មភាព បាន ប្រកាស ល្ងាច មិញ ហើយ ប៉ មកស្ការ ប្រគុណ ម្ចាស់ ព្រះ អង្គ គ្រូ សែម ជន្លី កណា ដោយ សេចក្តី គោរព ជ្រះ ថ្លា កណា ដោយ បាន ប្រកាស ប្រមាណ ថ្ងៃ មក ហើយ ប៉ ថា យប់ មិញ នឹង យប់ ចុង ក្រោយ ហេះ ញោម ប៉ណ្ណា នៅ មិន អស់ ចិត្ត មក យប់ នេះ ទៀត ដោយ សារ អត់ មាន ឃើញ ញោម មក ចុះ ឈ្មោះ អី សំបី តែ ម្នាក់ អាត្មា គង់ ចាំ នៅ សាលា ឆ ទៀន យូរ ក្រែល ដែរ ប៉ អញ្ចឹង នៅ ខ្វះ ឈ្មោះ
khoa mà cha sản nơi cha nẹt tiệt đấy nhóm trong sông chim ran po nhiệt nhôm put bờ rì sát pro sợi lục dây lục ta chưa bị xe po nhôm nhiệt đài công phong tài ruột nơi trong và xây nội dương này po nát nhôm ai cho chmua tụ tụ do mà sla mười ăn chẳng tơ po hay bậc kênh bị chạy buồn bậc kênh tây và thậu tây ở tiền ấy nâng tam sự thiê chỉ ra thla rồi bao nhôm chẳng tơ nhôm song tam bon tam prên việt sá nhôm pro thọ bon ấy miền mao tăng bây giờ máy put tất cả mọc mà lẽ nhôm po phụ cả hấp ở đây phụ nạp miền đây chẳng tới bỏ niệm môn và sang tới nó có sao mày bè nó bị khổ sang tràn ăn á nhóm bỏ trong bộ bột bộ bạc chặt đai bỏ và thay chặt lại kẹt sao vẹn cho mình sẽ nằm nhật nhòi đoàn tam ca ra tình niên niệm môn rồi bỏ bộ cả học ở đây tổng ông nô tớ nó ấm áo ấy bị khổ sang ăn được tay tiết miên ca chẳng này này chẳng á nhóm bỏ chẳng tới miên tái chập lạ chập sạ chẳng tớp song tam prin tam bon hợp bộ quân mình chắc chập chấm sạ lệ nhôm na nhôm na chẳng ông nam biên sầm nang biên bon tràn chẳng tớ chập chấm nhôm nẹo miên chẳng tớ và nhôm ai ở đâm nhôm ọc na chẳng tớ bậc kiên bị chạy buồn tràn bậc kiên lọ bọ đập mà à tè cô nó không ọc hòn và hay bậc quân cha ông làm sơ miền bồn những thứ ban tận đọc trường mà cô xa đỏ môi chẳng hạn mà sạ về trái bì mơn ấy chẳng từ và chẳng có miền nhôm má hay chim ran po nhận nhôm po bờ sân chỉ nhôm tròn chuyền tơ nơi prắc ngày tì sam sập về liềm máu trầm mùi prắc nhôm má mới chụp chùm khnien nơi sạ lá cho tiền po sạ lá cho tiền nhận nhôm put bờ sạt pro sợi lục dây lục ta qua từng ắc khnien nhôm má đập nòm tới đói lúc ở trà huông và màu của mùi bắt mò đo chung khả là năng ở bò hay tự tên nhảy văn tên là bò tự tùa tiền à hà bê bắt ấy năng nư ở viên rình và tạm quạt bạp tầm năng màu nhóm và cả nạt mập hiệp thật chẳng á nhóm ở chùi bị chạy bạp đầm năng bình thêm châm ràn bò đôi nhật nhôm của con mà chạy bàn đạp và sport chạm sai một banh mình này sẽ là bởi rượu rộp nước nông cao mở vị thị bọn rộp bia bởi rạc cao vị thị miền xâm đánh thoa tên sạ xâm mà tiền sơ chùm răn bạc bà rạc về sẽ là cập hoạt ấy nhận nhóm bán sẽ đập lũng ách nước nông đăng ở hai bờ chắc nhóm bởi cả nạc mà phía mình chạm bạch an tiền tì và bọn tác nhóm bởi cả nạc mà phía của răn tài an chmua và an chmua bần thaym tiệt và sổm ạch chia sài ạch bàn an dục mình và nó chmô bần thaym cư lục lô mình trí nâng phẹ rì dìa tăng siêu khen prom tạng bọt chùm ràn bó quạt cho chmô tự tuôn mà sạ nhổ má nơi cổ bông sao ông dường nâng bò mùi tiết lục hên chục xuân nâng phẹ rì dìa lô sổ phiệp prom tạng bọt bò bòn mà chạp tẹt xâm nạ vì miền so bò màn thang ngày nâng à thamá xăng nâng nâng bò bò mùi dục tường dục nâng á nhóm chùm ràn bò sôm o quân bong pro chan đã tự tu rèn tẹt cục sập bài giảng tặng o bỏ phê sĩ trẻ tập hay bị xếp bậc kiền bậc tục sang bỏ ban sơn nọc sọc sruel bỏ tặng dụng nâng tiết bồ mùi dụng bài bỏ sôm o quân bong chan sôm chun bon cơ sa cục sập bài giảng tặng o chấm ran bỏ hay mùi tiết lục hên phần ni nâng phe rì yê pân quân prom tặng bật qua tự tu mùi sạ đài nhôm á chấm ran bò ấy mùi tiết lục sậy pân hù nặng bật chấm ran bò cả tự tu mới sạ đài bò cho chmu hai nhiều má mùi tiết lục sậy prom nam nặng bật chấm ran bò cả tự tu mới sạ chẳng crom cro sa nhiệt mật bong ôn bò bong pro hen chục xuân nặng phe rầy nó sờ rộp tới bàn pì buôn bàn pram sạ chấm ran bò sôm o côn tràn bong nát bò nâng xâm rạp ở thua chưa mà chắc là bọn xa lạ gặp phát nơi vật phân hôn bạc sổ máy nơi tháng ngày tí xàm sắp khai xây há khăn xài nâng chùm ràn bò mùi tiết khi nhóm bà cạn nạt mập hiếp xôm an chùm mùa bà chạy bần thaym tiết bò an bà màn tháng ngày mà hào chùm ràn bò ta dục ní thay chì dục chôn cái rái bò bạc xài nâng tư mên tên bò tư vật phân hôn bạc sổ máy vinh bò và nhô một ba sĩ ca học sưu nâng xoa mây bòm tăng cầu cháu qua tự tu là bì ơn bì xa lã nhô và nâng nhật bà thoa bọc quạt và mùi tiết ổ ba sĩ ca prum thị ri nâng cầu cháu
nhiệt và thóa từ tua pì ăn chấm ran pờ mùi tiết ổ ba sĩ ca tạch chăn thi nâng nhiệt và thóa từ tua mùi xa lá ổ ba sĩ ca ăn xem nâng nạ mà đai hôn xếp rùm nâng nhiệt và thóa mùi ăn ổ ba sọ mạnh sổ phạt chấm ran pờ nâng cửa xa từ tua mùi ăn ổ ba sĩ ca chụp dân pờ nhôm ổ ba sĩ ca chụp dân nhôm mắt bà màn thằng ngày nâng bàn chẳng hàn nhôm pờ hay thằng ngày mình nâng thằng ngày cái thập bảy kia nhôm ngày trong cái miền mà hộp cường sầm mật và hà bị xe miền bị kia ăn miền mật ăn ấy chẳng tới và mùi tiết ông ba sĩ ca dân và leng chấm rán và sôm o quân nhận nhôm bột bà rì sát pro sray lục dây lục ta tặng o và tặng bong pro đại bực kên bình tục tia sầm nạ sầm rập xăng hay mò tạo bông bà màn bị bì dục ấm ban và nhôm một ba sĩ ca học siêu nhôm một ba sĩ ca tịch trần thi và đại kết cụ cục sọc bạp giang chẳng hạn phê sĩ chạy bật tục sang cả lãnh sang từ từ tù lấy cục sọc bạp giang tặng ác xôm ọ con nhôm tràn nhôm ná mà rằng bò hay bà màn ngày nâng bà nhôm một ba sĩ ca chụp giang bò hay xôm ọ con nhôm bò đại dọc chất tục đại từ tù lấy tàng chẳng hạn tàng phê sĩ chạy tàng bất tục xâm rạp xăng nhôm ấy tổng ốc nó bị xe nhôm nhôm bong bong tổng ốc đây cho chúng một thôi chưa mình chắc là tự tuôn mùi ăn cả đây bị ăn cả đây tam sẽ thiê chứ đặt là bọn nó xông ốc cùng chứa ăn nhóm và cả nạt mà hiếp xông tâm nàng ai bộ quân mình chắc bọn cụ bà thăm ở Vipassana môn sai và xông ốc quân nhật nhôm bột bà rì sát bà rì bong bà ôn bà rì tổng ốc nìa và xông lực lạc bọn của xa nâng chôn bọn bà nhôm bong bà thân à bà ná sông mọi bàn xâm rạch đôi cùm nông bong bà thân à bà hình mì giang với tiết sông bà kè lệ tu sắp ở hai bà bà chẳng dây tới đo màu trong cài nâng ạch bàn bà kè nhôm á bà nhìn nhôm ai khó su tình nẹ tình nông cho chú mua thuê chìa mì chắc lạ bà ông kru bà thông bà xa nà môn sái xôn bài sập rộng bí kai sập rộng bí chất sập quất sai sập bầy và bà con mình chạp ông cụ thuần nướm xôn học cốt cái sập rộng mối xài cốt bài sập rộng bầy nhưng mà anh bà hãy bà mình đổi cho nó tế ai khó tên nạ tên ông mà lấy tu ra sạp rộng bạc nhóm bà cả nạ thơm áp hiếp bị khổ tôi cho ra tên nạ nắng có bàn đài bà xôn đọc phí rư có xôn học sắp học sập rộng bầy mà phây rộng phí bài rộng bầy bà mình xài tiết xôn cái sập rộng mối bài sập rộng bầy mà phây rộng phí xôn bài sập rộng bầy nhưng mà anh bà chẳng nắng nhóm bà cả nạ thầm hợp hiệp bàn an chmu nhôm nhiệt bột bà rì sát ở miền sự thiê chứ rạc thala cho chmu thơ chìa ở mà chạc xa lạ bà rộng tèm bà cả đồng năng bò rộng miền nhiệt nhôm chôn tới màu bộ mùi bà rộng mà chụp chùm kênh nơi xa lạ cho tiền nhôm ná bà chẳng vào cao nắng màu bộ mùi bà rộng nhiệt nhôm chôn mà đó nắng môn nâng chẳng tới bà đồng loam đào nhôm mà chà huông chẳng ràn bà nắng thằng ngày tì xàm sập nâng bà chẳng xong chấm ran bờ bờ kê nâng chung đồng năng đo nhận nhôm bờ cả nà bờ quân mẹ chạp thay ra nà thay ra miền bờ màn tại bần này bờ hay nơi xa khóa xa lạ nâng lưu bờ quân chạp bờ ông cổ bà mở thà nơi chả ơn tiết đấy nhôm chẳng nhận nhôm ai tùm nạ tùm nông tù tù mà xa lạ tiết tơ bờ đầm bày ơi ơ ơi bàn bờ màn mùi rồi bầm bày ơn rứ có thà lưu nâng ai nọ nhôm chấm ran bờ chẳng lưng nghịch nếch nhôm bờ cả nà thma phiếp xong bà lực bà thoa dọc mọc xâm đành bà kênh chạy chôn tục cho thoa mà tiền chẳng rằng bà lực nghệ nếch mình xâm đành bà thoa ấy ai xì chùm râu chứ nhật nhôm bà bạ vô thế bà lực nghệ nếch chẳng là dây ông bì xà rạ bà giáo nấy vát à ràm chẳng rằng bà bà ấy khăn ông xông cung xóm ngay đôi nhật nhôm bà quân mà chạy đằng sạp bà nế bà miên mà nục khlè bờ dừng thai chân cho bờ hari quân nân tia biệt biên wat aram khơi wat miền cột thông miền và hia thông miền sa la chan thông khơi nẹo bua bờ prat prat bát ơi thoa a con là can camera thoát rub không cam vị thị bon rư cơ tha can tu ra sa pra nó quạt nân tia quạt chân nain quạt ri quân quạt biệt biên cùng sa bạc vàng chẳng tới và hãy một tớ ta rương vật ở ram một tớ ta rương nẹ bu một tớ ta bộ bột sát sàn năng nhộm cho à kê co sang ti cả lại xâm rạp bộ bật ở bài ở mục
phật si sợi nhị ôn bong casino nó mày cầm tha phong chẳng ai nhóm và mày cầm từ từ kê phong và mà tơ tái nẹ bù mà tơ tại wat aram chim ran bò chẳng nhật nhôm put bari sẵn pro sợi lục dây lục tà lưng nghệ nếch nhóm bà cả nà thma phiếp chẳng sống đai rượp rọp sống khai clay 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 và đam bay ao dụ vật chân dụ vật tay nhôm nhật bột bà rẻ sát nắng bàn dứa ẩm phí xa rạ và giáo này vật à rám đai miên nực nóng sống cung khả mai dương cả nào bà này dây bì bộ bột tờ sạc xa ná nâu sọng dưới kia này dây bì vật à rám nâng à mẹ nét nhóm chúng ta bỏ từ hoạt từ khơi lục khơi dây chi khơi tài chi khơi nhạc tự bân sẽ liệt so vẽ so miên ẩn tri sừng rùm sự cột cùng ấy chẳng thể chẳng bằng lục tha Phật tử sạc sá ná rư có tha vật à rám nâng chưa tì cạn nơi sá lập thua chưa bảo bây ni đó là o để cú bảo tệ bạc tàm mẹ nét nhóm chưa phlâu đam bay rùm luật tốc nâng noa mộc nơi sạch đầy sóc sạch đầy chùm rán ao đo sông cùng mở núc nẹ đá cùng bông tài miến bị bắt lời chật hãy bộ bột tử sạc sá rất có tha vật à ram nì cứ chưa bật tiếp đồ thông mùi xâm rạp bầm phlư phlư ai mở núc và nẹ bà tế bạc đang ở đà cắt đầm răng tờ rớt mìa kia sang tịp hiệp thôi ở rớt khơi nó sẽ đầy sốc tàng bạch chỗ bàn để chuyện này phong tàng bà rà lào phò hay nó khăn ông chỗ bạp rọt thạ thoa mà nâng chùm ràn phò đại chìa chỗ bạp cùng bù này về để chìa này chạy cam buổi chìa nhóm và chúng bụt tỷ bấy trăng miệt tra tỷ sai sập bầy nâng thao bộ bụt tử sạc sá ná chứa sạc sá ná rộ bỏ rọt và chẳng bộ bụt tử sạc sá ná nâng trừ bàn cuộc cuồng tùm nốc bẩm rong bầy bạch thai rỡ xa sao tự dập chật tục đạm mơ thai bị rọt và bị rọt đá đập nóm bật tệ cho bạn bỏ hãy tha ban bộ bột tử sạc sá ná này cứ chia tha ban ấy kỳ riêng và xong bày tài tha ban pram hạc sát pra bà rô mê rì chô quen bộ mộ rọt ấy có tử ban cổ rục bồ chía chôm búa bộ bột tử sạc sá ná năng đài và chẳng tàng bộ bột tử sạc sá ná cả đây tàng vật ả ram cả đây tàng nạ bu cả đây nâng việc trâu ta mình cua bán sầm rạp mà nuôi mua chúng nuốn do từ dây bà ha này dây lên bà rẻ ha kế chê bà mát nô tê chúng ta bà bà thả sạp bán này chứ sạp bán ai kể riêng bà trâu bán có rụp bồi chia tàng rọt tàng sạp bán bà phạc sát tàng chưa bị xếp bà chê chuôn bột bà rẻ sát khám ai nhật nhôm bà chê chuôn dưỡng tàng bà mát chất mà phây liền nè chúng ta bà thấy vật ả ràm này nhu đào tùa này tư giang sầm khăn nè nó khăn ông ca ập hề rẽ nâng ập hề vật sân cung triệt dương chấm ràn bò chẳng khăn ông bà cả nà thma phiếp sôm lực dọc nử bò chùm nọc sân khaip sầm khăn do khlay khlay mọc sầm đánh bà kênh chạy chùn nhôm dứt bụt bà rì sát bà sầy lục dây lục tá dụ chôn dụ tay tục chạy tì sân đập chấm ràn bò về rạng xe này trầy và đòi xe đầy rộp an vì trọng và xe nụ này tư đại cục bông tư mơ tạm cả lại nhau má và tì muối vật ả ra mất chia tì bởi chung mà hà chuẩn và hãy chia cần lại bầm ra xe vã xa thịa rả nạ chùm rạng bò chia tì bởi chung mà hà chuẩn nâng chia cần lại bầm ra xe vã xa thịa rả nạ dòng mách nhật nhôm bột bò rời sát bò xe vò ca bị ở tay tạ ca lấy nhôm dương mình toàn miên sa bị chung ti cần lai chua kỳ bị chung ở toàn miên sẩn tha kia ở miên toàn miên condo ở miên toàn miên ở tiệc sẩm nạ ấy thôm thôm rồi có cần lai chua ấy tê bỏ toàn miên này ca bị đào máu nhôm nhôm chặt bờ thị trái nhôm đang ấy bỏ nát
ấy chẳng tới bà bàn chuối ấy nhóm bà chuối tàng côn nẹ miền côn nẹ cò ấy nó sầm mày nó bộ ấy sầm mày nó mình toàn miền sà la riền ấy rì sru kia ấy đôi bài chữ bàn sập ngày nâng tì bà họ bàn sắc xa riền sốt bàn buộc bàn riền bàn song côn mai song côn ở chết đăng thọ a sĩ kha vị này bà bật bật để bật là o ấy chẳng tới rồi hô đó này say nó nẹ lắc ta lọc sập một mình nhé nhóm và ta lọc sẵn màu cài với nhau có sống cung kia sẵn lành kia rộp an á nhóm và kia chạc la kia trôi chật và ta tự đăng côn của mong kia nó kia quan đăng thật lọc buồn nó kia mạch sẵn sài chả nó và kia lược ai tò mò chẳng á nhóm mà rạp bò nắng cao pi sẵn mày nông và nó lỡ con nơi tành trăng đấy nhóm và chạy sẵn ai sống cung dương sập ngày nó có con nhôm nhôm nạm miên nhôm ai mà bu tế bò con nhôm ở nhà con nhôm ai ở đâm con nhôm rặn trầy nó mình ai bu tế nơi to tầm nay nơi cục cường trọc sầm bát ấy chẳng tới hay bàn bu ấy chẳng tới bàn riêng ấy chẳng tới phía chán nó nhôm mình tầng ở tế bò phía chán sập tầng con nạ cro bỏ bàn bùa chẳng tới bàn to số sắc xa rèn sâu để chẳng tới bàn chẳng hàn ruột đời xa nhiệt nhôm chui để chẳng tới bỏ chạy sợ đá nhiều tiêu học nhóm và cả nạt mà phía bên nó nhóm thơ sài bỏ rồi sài bỏ có một bọn trong chỉ vật anh tỉnh tôi chẳng tới bỏ hãy bàn bùa bàn riêng chẳng tới bỏ bàn chọc tỉnh tôi để chẳng là mọt đài chẳng bàn bỏ bờ sân chia mình bàn bùa thế chọc á nhóm ơi và hai chữ từ thơ ấy rồi có thơ ca ấy chia nẹp bẩm ra kê bát thứ hai bởi chắc ban côn sầm ban bồ phật ở sa sơn ban côn sầm ban wat aram năng đại bồ ban ốc tiền nọ mà ở bồ tát ban sắc xa liền sốt ban khla bởi dạng hỏi nã ban đăng ban qua bạc bồn côn tu khâu tre cạ lo ấy chẳng đài bỏ nhật nhôm phật bà rì sản bỏ nhật nhôm bậc cấp chế ban đăng hay chậm bạ chiêng ngà tham từ tiệt bỏ cả vì bẹ cần đào sạt tàu quạt thì đập bổng buồn đấy nhóm sọc mai dương mình thật cầu ca cục cường à na nị cung nị dùng bà răng về nó phụ bà răng nó chọn bỏ cái hai tha bậc cao sả la bậc cao ấy tham mây tiệt đấy nhóm được việc bài tụng nộp cam tham mây bỏ pro tha trở ca bị chia chun khmai dương nâng làm bay che tiếng phía xa bà răng che tiếng phía xa khmai làm bay bỏ prai bị bà răng từ khmai bị khmai từ bà răng ấy chẳng từ bỏ chẳng hay ban bà răng nó chia diêm do tụng niệm tụng loa bỏ bay ni qua bỏ thoa ra giờ thoa bỏ kế nó mở sập sai mà ở cọp định đáp lơ tụng niệm tụng loa bỏ bay ni qua đà răng bỏ khmai dương bỏ không cái hai tha do away đại chia rộng bạc kế do một liệt đẳng đám cọp đẳng đáp lơ rộng bạc dương và đức cơ tha convert và bấm line này rộng bạc dương ai tới chia rộng bạc kế và vấn tác tôi bây giờ giang na cả đau nhau mắc cầm pi có buồn chụp bắp away tụng niệm tụng loa bộ pay ni nó đời tràn nó cứ ban hoạt ở ram nó chưa ti cần lái áp hỉ rẻ và chưa ti cần lái ra sao bộ quân mà cha kru cha ở tỉ ca ấy nó không prang prang tục đã thay ra xa ca pi cầm pi có buồn chụp bắp lục nẹt phải nẹt che nẹt đắng thị trán nó so tờ trên bị quạt đó mà nét nhôm chạ sợ đánh ô tia ho chưa cầm ru sập và sầm đạch và sang cái riêng chu nẹt mà nét nhôm sầm đạch và sang cái riêng chu nẹt và nẹt riệp riêng và chân nào nó cầm khmai là hô đã ở dương bàn sạc xa riêng sâu bàn mơ bàn qua dùa cho bạc bị sập ấy nì mùi mùi là hô đã sập ngày nâng ạ bỏ chẳng bàn tha wat aram nâng cứ chia sà là riêng bỏ bà cậy mật bàn tế bà tu bây chú dụng cùng sọp ngay nâng kìm sư áo đầm lấy tha nẹ bù nẹ riêng ấy dặn mà kẻ đáy bàn tế đầm lấy nây wat aram nâng nơi tà miền chẳng nhớ mắt đầm lấy nây bà phụt sạc sà là nâng nơi tà miền chẳng chẳng bàn bò nơi khăn ông bệ đồn nhôm nhật bột bà rì sát bà rì lục dây lục ta bà chìa chôn khmai dương nhóm á mặc hai buồn xa lắm nơi ta tàu quạt xong xa bà bay mà về bay mà xa ấy nóng bị bạc mà quan bì quan pram quan mà mơn bì mơn nóng khó mà nhóm đà tàu quạt thoại bụng cung bạc xong xa xô thoa xa mà thị ốc rung chật ấy chăng tư bà nóng nơi ta
chưa quân sầm bát wat aram đã miên xa rạ và giáo được nó song cũng không ai dường chẳng ràn bò át tọc bọt so xa cổng pi sạc xa nà và tự bàn tạo tài lạc đòi cậu vầy nịp quân và sáng á nhó và rịt bệnh đất đại tự tuột bàn ca ốc rùm sạc xa riêng sốt pi xa là wat và cả pi xa mây bộ ràn chạc bị đào mất nhôm nhôm chè chiêng ngặt mà ấy nhôm á nhôm đăng ấy kì hãy thật xa là wat chẳng ràn bò thầy thà sẽ là hoạt hay ca sắc xa hoặc bật thoa so sắc bụt này dùng nó cứ ai bỏ có một bộ trình châm chỉ vật nó thơ ao thu thiê sẽ lọc sọc xua nhanh chỉ vật ai bỏ bật tờ bàn cho mà anh bỏ bật tôi bây giờ xung cung sọc ngay nó kịp bên này dùng nạ riêng xe tật cách nạ riêng để dù bài nạ riêng ca tu nạ riêng cục cơn rồi của thái kỳ này dùng nạ bỏ có một bộ à cho là nợ trọp real estate ấy nâng po bởi tôi bây chìa là từ khẳng nâng dạng tra mà cả đai thua ai một nụ ở plơn plơn trời o sợ bài rì rì chú mùi nụ trọp sẵn bạc tra ơn dạng nà cả đói bọn tay chấm nét chế đang đà miên nụ nông bộ phút ở sắc sản án nâng tờ miên đầm lại cắt lại mình bàn mẹ đấy nhộp và ở thăm ai chưa chạy thành chàng nhóm chưa chạy đôi bị nó không phục vụ tự xa xa nào mới miền dây than nhiều vừa trải lốt đó là bị cốt cục trải lẹ nhóm và ba tu bây chia mình nục là ấp quát ở ram cả đời nhóm con tái về để quạt sạp tư nó làm rúa cho tự đợt này buồn và do thiệt nó tự đã nơi chết đầy nơi quạt thiệt mẹ nét nhóm và tu bay trên class up is up lên clon khay chứ nhóm up lên clon khay up lên bình biệt bẩm chẳng lư thế khai chứ smoke để nó làm hiền sẽ đáp thế khai rồi khai mà ngay nó không tập lướt lên bắt chấm riêng này bắt chấm riêng nó hạt thay mà đó là nhóm sẽ lanh bên chất thôi chỉ vật đang ao và ở đôi phương qua bề rượt trầy và vẫn là đau là bề sạp tới nó tại chạm lên bên biệt tại đài nó nhộp nó tại chạm xa màu tại đài nó và chẳng bởi tôi bây chưa trọc xâm bạc lâu lục chùm này đang lâu lục cho ra mình cả đau nhộp và vừa thôi ai mà nụ nó ra sẽ đầy sốc bàn tịch và khi nhóm và cả nà thơm hợp hiếp bạc vì sao chạy sẽ đánh sắp xa đến sâu nơi bật tế sở rây lăng ca đọc cho năm và dây chăng cho nhóm á và bạn sắc xa riêng sâu tu sản ảnh bởi chiều bột sắc xa nàm tỉnh tui cổ lòng mất khơi anh tha miền tại thoa rồi bác bác xa ma sắp bột nâng tê bò dô tư bác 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 để bắt khăn ông đùm nai chỉ vật chẳng tức thua ai chỉ vật nâng ruột nơi sử dụng mình bác bác tê bác tôi bây tờ rô xì cả đau từ lụ đầy cả đau từ thua nữ dô bai cả đau từ thua nẹ cổ rộng cả đau từ thua nẹ xe tập cách cả đau tới thôi nè ca tụt cỏ đào ấy nhộp và nỡ tái chia mình thoát vì tu sân nạo với chí bộ bột tử sạc sân à nàng bọc chẳng ấy nhộp chẳng ràn bò hãy nó khăn ông bộ bát tử sạc bò bà tế Campuchia dưỡng bò đồng phá lơ sạc sân à cả đây ở xo cả đây ở xo sạc cả đây xo ta cả đồng phí vật ả ràm tặng ọc bò bố thà vật ả ràm cứ chia cần lái áp hề rẽ rộng bọc tặng ọc nâng bò ơi mình nụ vì sẽ bị chia chuyên khám ai dương nâng bàn sạc xa rừng sốt cục chùm noan cục xa mai ca ấy tặng ạ và ở tia ho mùi tiết đôi chìa rừng tùm tiểu nhóm này quân đại bị khẩu sao mấy nhóm nẹ bù đại bò tùm nâng chè sạc xa rừng sốt chè smoke chè thua tạo thua chìa ấy đà lụ ấy chẳng ạ nhóm và nó khăn ông rừng ạ tạ bắt ạ xa xa rừng tùm tiểu ấy chẳng ạ nhóm và bởi tôi bây chưa xứng cung sắp ngay cả lãnh khá kìm ai đầm lấy bà nà thamai chưa chạy thao vật ở răm nè buông nớ tạm miên đầm lấy chăng nhông này dây phía xa rương của khlơn cột kriện tay chọc và đôi rương tôm tiểu là bay rương tôm nâng tình nạc tình nông xa nai hai chứ mùi niên tiêu ấy chăng tới nhông là bay rương nâng á nhông hãy đọc bên nông xứng cung sắp ngay nâng xa nai hai mà nốt thò mà đà nâng xây là bay á nhông kìm xây chọc xài tàm cả xài tàm tôi sẽ nào đây tạm ấy nhóm phần mà thả rừng lột nấy ú bạch tè nhóm nữ ta lộ bày miền ở tỷ bùa chẳng á nhóm á và chia sẻ mình quan trò lực động cài ngồi và bật rừng mình lõ bên trong dây thả nơi tầm miền ở tỷ bùa
nơi tầm miền ất tỷ bồ nơi con sông cùng và năng mùi và quạt chia sà là riêng cho mà ăn bò tỷ pí ấy nhóc đỏ bê tỷ bấy quạt chia cần lái xăm nhoa nơi ở so sạch chết ở ruột riêng đồ rạp mò bò như nhô mơ vì cha là nà mơ bò sầm mây sầm kriêm sầm mây ấy nó bò bò mình miền quạt ở ram chỉ cần lại áp hệ rẽ thay ra xa tổ rộng bọt tổng ọc nâng tế mà lấy vì nia sâu bạc bọc tích tì ọ hơi nhộm bọ bạc vương bị chọn tích bọ đợi nâu bật tê xa rây lăng ca ấy xa mây xung kriêm bụ cái hai tầm mơ lấy nhóm bụ thầm mơ khả mai dương hai thầm mơ ọp xa xa bọ đợi bê dương tử tế ta sẽ tẹo mịt lo tẹo mơ lăng ca nằm nai cực cường bất thế sự rây lăng ca nó phụ bị khẩu xong nẹ buồn nẹ chế đăng bộ phút tàu vách chả nạ môn nâng ả rất tình yêu bật hoa chôl cầm pi nơi đồng bán ả lụ vi hà rạ nó nhóm bò bị khẩu xong ăn khá nông sốc chất phía và cây tự khăn ông bây bị khẩu xong ăn khá nông rụt tự đàn đi bò hãy miền bà rà hòn chỉ trả ơn ăn thuốc bạp nếm mên thạp bàn xâm rạch hoa chôn của bố chỉ bà rà hòn hãy nơi khai sạp khai lũng bạc nó tê bò tới chăn sạc chơi nó không phải đảm bày ruột nó khơi thả ra xa chùm này đang tục nó không bố đảm bày ra tình niệm và thoát cho nó không có bí hay đảm bày ra xa tốc ai mình nốt tê và đá chùm non cài nước bàn sạc xa riêng sâu mà anh bò chẳng nhận nhôm vì chà ra nà mờ bò xa xa bật chìa bật lưu rộng bạc chìa dưỡng nhộm bờ ràn phía sạch khả mai dưỡng kỳ tham bách nhóm vọc và thoa rụt lũng chìa rụt liê vọc và thoa bồn ở rế chìa tạng tạng kà nạ bà ắt ở so sát chìa nóng có áp áo chìa lũng đạp tạm nâng chẳng đài mẹ nét nhóm hạt này hơi ban chìa dương tầng ọc nế cho chất này dũng này dây tha bộ phút tạ sạc sá ná nơ bà tê kâm bụi chìa dương chìa sạc sá ná chùi rã xa tục nơ vọc và thoa ở so sát chìa bất tử sa sơn đắc chuẩn nè riêng pleo quan thủ rẻ phía xa bờ lây cầm pi bờ trai bị đỏ che chăm sóc phía xa bờ lây ai prai mới bị phía xa khăm ai ban đời nghi ban chọn con chưa sụp hư tộc đặt nè non bất tử sa sơn đắc bệnh đất bát na kia xem những nước đời cha nó sắp sang tại trên mốc âm pi ra sang tham ran po sắp sang tại trên âm pi nè bu nhóm ban sắp xa riêng sốt bất tử vật chân nè ban sắp xa riêng sốt bạc bờ lây ấy chẳng tên và thấy tham áp hiệp sẵn kết mời mà chúng luôn dạy bạn nếp mên chỉ cao viên và hạ đó chôn nà tổng ơ và nẹ bạc là nâng mẩn chơi thoa bàn riêng bột sạc sàn ấy thế nhóm bạn nó không chia dùm bỏ sài thoa cụ thoa tuổi sử bật riêng thoa ấy nâng bọc bột sạc sàn ấy dùm dây tới rẻ cầm phê nhóm sẽ đạp mẩn bàn bỏ sài tổng khó nhóm và nó nhóm bà cả nà thamà phép lọp chụp lọp khơi tòa lại hay quạt nóng chịu bẩn đất phòng và bẩn tác bẩn đất khao lời lộp và đọc bê mọc bọ sài thoa tới đôi tật xùm lo liều cho nhóm và ạc miền rùi chiệt ấy ạc chân ngay sẽ đạp ạc bàn sao mà rằng bò nâng thao vạt ả ràm nâng chìa cần lại xăm nhoa ạp hỷ rẹ tục nơi ạ xa xa ở rùa riêng rồi hôn mọc cho mà rằng bò hay nhận nhôm bột bò để sản và pháp bị chết cả đây rồi có tha sa mà chấm nuôn đã thoát sanh nơi vạn ban sắc xa liên sốt bộ bồ luôn chấm bùa côn và rất tận nặng trai ban thoại luôn chấm bùa bộ bột sa sanh ban sắc xa liên sốt miền chấm này che đăng ấy nâng hai nữa khởi thai chấm một nốt tôn luôn miền ẻ ra bắt cặp kệ để da miệt diệt nó còn là o thua ở sùng cung nâng bình chặt châu chặt đấy nhóm chấm ran bờ từ bờ cọp mộ rồi bơi chín trăm chỉ vật đã ca nghe nơi cả lai na tì na cả đấy có trẻ đài còn là o đài bờ còn chấm ran càng chụp chạy to từ mục chẳng á nhóm chấm ran bờ nâng sừng khai bình năng bờ tỷ bấy tha vật à rám chưa cần lai xăm cho áp bì rẽ nở xó xa ở ru hờ riêng riêng bờ hố tò mò mùi tiệt tị buồn vắt ở rán chia ẩn tế về sắc cả than xâm rạp sơ nâng lý sát kỳ cỏ để khám nhận tị bóng phùm nâng ở sài châm rán bóng là thơm à xóa bóng bệnh đất mà nẹ bó mò bị khai xoay riêng đáy hết bó quạt lọp nâu vắt ở lớn rõ ngay quạt khai tôi chuyển nẹ lụ đầy lụ tẹt lụ khôn đô chỉ làm sơ tờ rù rôi mà liền đồ lá nhóm mà rán bó là tay tắc mình hoạt và bàn chân bị hoạt đấy nhóm ruột nơi đời xa hoạt và thấy
nhận nhôm bị cha là nà mời nhôm nơi rịch thần đi phân bình sắp ngay vạt cha ra nà bò vạt ơn nà lòng vạt thàn vạt lăng ca vạt bật tùm bật tay vạt bật bật miền bần cha ra ơn vạt tiệt đẹp nhau bà kẹt nà thma phiệp chăm chung hùm ơ rịp rộm ơ nhôm miền sạch miền để sạch miền khmênh khmênh bò cha ra ơn bàn mà sạch nà nơi vạt năng tớ mình ơ thay tẹt chua bò chẳng á nhôm mình ơ thay tẹt chua là vì khẩu sao sao chẳng hạn bần là bà đấy nó có ban còn sợ ấy đang ở nông bàn bờ được phù ấy chẳng tới bờ không thà cắt và thoi chuột và tục chuột tẹt kê tình bài ấy bị xa chẳng có mưa khát tràn ở lùi tràn đó nhóm khơi chui vậy nhóm bờ nâng dây bế vật ở ram nâng chi ăn tê về sạc cả than rồi cả thay chỉ cần lái sầm ráp sơ này rất cây có cứ sơn nạn nữa bạch ở lùi tê bờ chui chân thay tật thay lương ấy tình tuổi vậy chẳng tới bình tái mình ở thay chuột cả tục chấm ran bỏ hay ban to su sắp xa riêng sốt mình chấm này chế đăng ấy tờ hốt đà nẹt là năng ban thưa chìa nẹt thùng bỏ chìa ốc ấy nha chìa ấy đầm chìa rặn trầy ấy chẳng á nhóm bỏ à srei đòi xa vật à ràm năng đè chấm ran bỏ khởi nhé nhóm khởi thầm yên bà giao chả rộp mặt ạ chẳng ạ nhóm bà cả nà thầm à phía bóng quan tá sân khai clay clay chẳng thể bởi vì về lý chất ở hai nhóm và xài sập buồn này tí hơi chẳng ràng bờ ấy nhận nhôm mở chui sần xăm prạc thạ vị ca crua xa ở bộ mặt đài nâng ban chả nà mà nó nhóm bởi do tạo lôi mò bị tẹt tênh bài do lôi mò bị tẹt băng thay bình tục ấy chẳng nhóm ở chả nà mẹn tèn nhóm bởi crua xa nà miên nâng kê chế tẩm miên lôi chui ao ấy chẳng mấy nhóm bạc crua xa khlắc cây cro lũng ba ở bụng mà đai nơi tiền nó mà ở rồi xì ấy đá ban lùi mà bị đá nhộm bờ chẳng hãy ban thảo vật ở rạm nắng chia ti cần lái ạ nụ cửa xâm rạm nè con sắc người sắc nè cây cro bò đá bùng miền là tập hiệp tới chùa tiền nơi ấy đôi con kia nè miền chẳng ấy nhóm bàn bò nắng tì buôn sẵn khai bằng năng tì prám vật ở rạm chia mình tì bệt bò chia mình tì bệt cho mình nhộm mình tì bệt chia ba tầng rô plơ cái tầng rô plơ chật sau mai muốn bậc guru cha thì ca bị khổ sao là bu cha cha nó chết xong tham mấy nhục còn chết xong tham mơ nè phù mấy chẳng tơ bơ chui chia ba tam bài bộ ran ấy chẳng tơ nhôm khla chư nhôm khla hay pe chẳng tơ từ muôn lục sợi tật muôn lục sồn muôn ấy chẳng ấy nhóm và tham chia ba play chặt mấy nhôm nè khla miên sực đây tục rồi miên sực đây hay khla ngập bạ chật mình sẽ nọc sọc xua nữa khăn ông chật đang tự hoạt đang tới sẽ đập lộ ai ở vạt ấy chẳng ấy nhóm và sẽ đập lộ ai ở vạt sẽ đập thoa sẽ đập a ấy chẳng tới thưa ở cao sầm ma thị chật sẽ nọc sọc xua sầm bồ mô lại chật một vậy nhá ở ban sẽ bay ấy chẳng tới và hay ca ở bị đam lai nó và toàn miền bết tụm nơ và toàn miền ao sập tụm nơ ấy đôi ở lời tê và cru chạy thì cao mùi mùi nó lục chẹp xong thầm chẳng ấy nhóm và chui chia ba nhận nhôm thì chia chôn khmai dương nó đôi nhận nhôm bạn đang tràn chia ngặt mà tiệt đó và rừng rào ấy ở năng ràn bò năng tì tam sẵn khai bằng năng bò đại thà vật ở ra mong chia một tì bẹt và chia ba tàng rộp lời cai tàng rộp lời chất và đôi nhóm và cả năng mập hiệp bạn bị chạm mà bị đàm chẳng ai nhôm ai nhôm khá là nơi tiệt nó có ở bộ ba lời chật từ quạt nó có ba ngọc chân từ bỏ hay sọc ngày nữa bỏ miền nơi ta miền chân nhôm nè cây nè cro nè quạt hạt ấy nó còn nơi ta tờ rộ bài quạt đậm bay từ tua tiền đậm bay rùa chẳng ấy nhóm chẳng ràng bỏ hay quạt ở ra mong từ tua tặng ơ nhóm từ tua tặng ơ bỏ nhôm khá nó cô nó ắc cái nhóm à cái cài lên bàn nó bàn rung do từ quạt ở bù hay chẳng từ hay đọc về mình luôn nâng mình cài trở rắc mì giết và bù hai đến nơi tại bộ phật mình là o chẳng tới kia thảo lộ quạt này che lộ quạt nổi cho lộ quạt nâng mình là o ấy chẳng ấy nhóm và tại địa hòa tiệt và sạch chừng rầy và chụp chặt pram ma quạt nè cô đọc pram là bao chừng rầy nó rung do từ đạo quạt ở hai ran bò hay quạt đại thả tê đấy nhóm và từ tu là tầng o nâng chậm ran bò nâng tì prám sân khai và nâng chọn nhóm á tì bổ mũi quạt à rám chia suôn cầm san xa thề ra nạ bò đôi khi nhóm bà cả nạ thầm hiệp bàn bà chạy mà mình chẳng bò thả
bạn từ vật từ lưu sầm lên sát sai khơi trai hai lực nong sát tật lưu sầm lên thoa lộ tha sầm lên thoa bờ sang lộ chạy chỉ âm pi tri lực nong vật từ bạn khơi lục chư bạ sa bạ say sai dùng mướn bờ từ đầu vật ở ban ngọc chẳng đài và chẳng vật ở làm nó chưa suôn cầm sa sa thiệt là hay nhận nhôm na tư của bạn đây nhôm ăn miên từ tua lúa tòa nhôm ai ở đom nhôm ở nhà nhôm nẹ miền lôi ban từ tua nhôm nẹ cro mình từ tua tê bảo sắm ngày nắng tham qua bờ nẹ lụa đồ lụa cẩm bạch lụa bạch thay lụa mông lụa cả tê lụa nào lụa lập bát sam phải rẻ em mới chuẩn luôn nắng cái cả đặt đặt lụa nắng dục nắng tạ sông sầm rạ sầm ra nơi tạ quạt đài nắng nhục bờ từ chùa tè sầm nặng chùa thà kia à lời chẳng nhôm hay bờ từ sông tè kia sầm ra nắng cái lốp vì mình xua vì mình là o ấy kiểm tục chặt ấy chẳng á nhóm và nó ta mà rò quạt tạ đà và nó sang khai bản năng thì bổ mũi quạt chia xuân cầm sáng xa thiệt là nạ và nó ti bổng bí quạt à rám chia cần lái xâm rạp đồng co sắp bù chia sắp nâng đồng co á thể thiệt nhộm mẹ nè nhộm và nhộm nam miền tiệt thông tâm ấy tê miền krom kru xa con cháu sạp tự đúng có phụ bọn xôn tiến nâng tê ấy chẳng tớ cho nhộm na cây cỏ hoặc khát lũng bạc ngày muốn là thma tư mình đang hai chi vụ hiệp quạt nâng cầm rạch nà rê mình đăng tới nhộm bà nà dơ sọp nâng tự bồi chìa nử ti bà cha nử hoạt và đọc về ngày bọn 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 ngày tiết có tự bọn nâng hoạt nâng đàng bởi á thể thiệt nó do từ tục nơi hòa tiệt rồi nhé nhóm bàn bò nhiệt nhôm chưa xa thụ sập bò rọc bò xây tương lai bò nhiệt mật sạch xa lụa hật tầng o rồi bò dương sân thả tăng bị đa máu nhóm bật tuộc bây chưa sập ngày miền nhiệt nhôm khla miền sự thiệt chưa đặt là miền trọc thôn thiên co xa chết đầy nơi một tia cỡ đau bò phần tái nơi đôi ta chia mình thoát vì hoạt tê nhóm tư tử muôn lộ mau vì hoạt do sắp nơi tự động có bôi chia nữ hoạt nhôm khá tiết do thiết tử hoạt ấy chăng tư và lấy nhôm khá nó có sang và chết đây nằm tiết động có thiết nữ tê ấy nó có lo chăng đai và phần đấy lại nhận nhôm khóa tiết là tiết quạt cây cỏ lộng bạc khóa khát ấy nó bàn hoạt nó nhôm tì tăng chan chân năng sự bìa cao vấn tử sông chay lộp thuộc bồn nồng hoạt ấy chăng tư bảo bảo nằm hoạt cục sọc bạc giang tỏ chẳng tới hay sầm mây mùn bỏ cao bì nhóm bà cả nàn là tôi sầm mây cài chiến á nhóm khơi dương miên tùm niêm tùm lọc bộ bây nây bòn rồi cơ thà ca ấy nó có miền ấy nhóm bỏ bòn ca ấy nó bỏ thuở bị thị bòn tam phùm tam tiệm mà đoàn khóa chan khóa chân năng khóa cực tư khóa slap bria khóa khnaoi khóa lọ bò bảo ấy nắng á nhóm á và hãy nâng cứ tự cháy mau bị hoạt và đọc bây giờ mày lấy mình chẳng tê nhôm ai à chua ruông kê chua ở chàn chân năng sắp rìa cao chàn tóc ấy tổng ốc xa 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 lo lo hay phần tay chàng dây tha xa rạc bởi giao này vọt à ràm đài đào tuần thì giang sầm khăn nâng không sống cùng không ai dương tăng bị đa máu nhôm cả nó ở toàn miền đôi sọc ngay bởi dương trời tay tự tùa qua và cây bàn tê mẹ nế nhôm bàn bò nâng tìm bờ tìm bằng bì sinh khai bằng năng nhóm mắt chỗ đọc tìm bằng bấy vật ả rám chia cận lái bắt đầu nơi cổ xa cổ giang và nhóm tự thua bọn tẹp kẻ nà nục chùm răn chôn ấy cả đai bó tự xong tì thịa vật thơ bọn bàn và lộp mà hàm khoát tê nhóm mắt và mà khai miền buôn xa lại nâng nhận nhóm tự vật xong xa chùm răn mê tạp hiểu niệm bằng cách xa mà kì phiếp miền phía tạ rạp hiếp bỏ bán vật ấy chẳng tớ bán chụp nhận mật bán chụp nhận tự thoa ấy chẳng khá tớ bỏ bàn chữ chê khi nè lê nhắn tớ thua ở miền sọc xanh để phiếp sọc ở đông rùm ở nếp nông lời chất tam nâng chẳng đài bỏ thua bọn xôn tiền ấy nâng thư nha miền là tớ hoạt em hắn á nhóm bỏ miền là tớ hoạt thế cứ bàn ở bà kênh chẳng hàn lục bàn sẽ đập ở bàn lục rồi cơ thà bàn khơi tốt xa nà nốt tà rây dạ bò khuyên chú tì gần lại nâng ngồi cạt chật chú rạc thla ấy chăng tơ bàn bò nâng sẵn khai bà nâng chọc nhóm á vát chía gần lại bà đó nớ cổ xó cục xó bạp giang bò bà nà miệng nhuộn nhôm khá lạc tờ vát nâng có thẻ nó ruộng đời xa tờ vát đài bò tờ chút luộc lô tờ rơ rương lô tờ chê bò mát lô bò tờ dọa đầy vát ấy chăng á nhóm tờ dọa đầy vát
ấy tới bộ bật rừng mình lõn có thể nó rụ ấy chẳng đá bỏ mày dưỡng miền phía sân mũi thăm mấy nhóm cái thái chẳng ngắn nhờ rờn lụ bởi chọn cho nó rụ ấy nó chật hoạt và này chật hoạt đấy nhóm lụi là bỏ hoạt cho là bỏ hoạt lụi mùi lô à nắng ta gà nhóm ta nông là ạt khó tê bỏ nắng sẵn khai bà nắng chọc bỏ tì bỏng bấy thảo hoạt nắng chia tí cần lãi xâm rạp bắt đó nó có xóa cục giang bỏ tì bỏng buôn Wat Aram ấy chưa cần lại áp phía rẽ sống cổ sản phẩm ô sát kia đến vay bộ phát bộ phê nhé nóng ta rất bao châu mà đó vắt kia lên vay dễ nhau mắt và kia lên đánh nhé chặt tục thả ru với chỉ vật kia ảnh ổng cổ và sát sạp và sát sạp tù tư ấy chẳng tức bần nâu tam prey tam phùm tam viên ấy nắng kia sầm lạp cái banh cái biệt biên cái thôi ba phần bờ là bỏ quát cái cây là đai chẳng ấy nắng sản hoạt thế cũng thử bảo vi cũng biệt biên vi hay tới cả lại em xem cái này nơi mình sẽ nóc sọc sùa tới ban mình nụ biệt biên chẳng hay không mà đào hoạt hay chẳng tới sông sông phụ priền nắng cũng biệt biên tiệt và cũng biệt biên cũng bà bấy ở cái này rồi nơi và cọp đai sẽ đầy sọc phong chẳng tới và nhận nhôm với cha là nà mờ và rồi bỏ chẳng rây rồi bỏ ấy được nhầm cả nà thông áp hiệp bị chạm mọc tăng bị cô đập pram chụp chặt pram chua quạt này ai chẳng bỏ sạt là bỏ bỏ mình là o ai nắng do mà đã quạt hai nhau bỏ do mà đã quạt quạt từ tua tăng ở nhau mà bắt cái thì trong bản thảo quạt ở làm nó chưa cần lấy sừng cua nặng áp thể đẹp sẵn mới chùm luôn chẳng đè nhau má cho mà ràn bỏ mùi tiết quạt bỏ tị đậm quạt chía panà lay và chế khlang tục mà đọc vào và thỏa chiệt đấy nhóm ràn bờ mạch ban là thai chẳng nhóm có buồn cho bạp có bì ai cả xa xên xên và chiêng chấm lạnh cương lùm o chấm lạnh ấy nâng có bô có bạch ra chả na đại là xa tục du lùng nạp một hai và miên ta nơi khăn ông hoạt đấy nhóm và cái lại xem xem những tự ban mà nuốt bổn pha như được cái thai kỳ mình ban dọc chất tục đại ấy chẳng tới và phần tai là bỏ quát miền trời thì cao quát miền bờ sông miền nhật nhôm put bờ để sạt nẹt can bộ put ở sạt sana ấy nó không bằng phải bị bạch thai ở xa ấy chẳng tới nhóm bật tuổi bây chia ở bật tay cam buổi chia dương ở khoap và tự tua rong sừng kềm đoàn hai mà đoàn tiệt và Wat Aram trở bàn kê bổng plan nè buộc trở bàn kê sầm lạp rồi có thể chập sạc cả đáy con tay tua để ti Wat Aram nâng nè buộc ní nơi tại đa tua để ti giang sầm khăn và ọc rùm mật nụ nâng nông sừng cùng ní ai miễn quân nó thoát sao là thoát và sợ chi và thoát nha chỉ vất ai bật rực tới xoay rộng nâng sẽ đầy sốc ở khởi bàn chẳng á nhóm và nơi ta đa tua nơi tư giang sầm khăn sầm rập sầm cùng cầm buổi chia dường nị và ná chẳng bàn tha Wat Aram nâng chỉ tì ca nơi sà lạ thoa chỉ tì ca nơi quân lạ thoa chỉ tì ca nơi ổng bơ lạ o tàng o nhôm á chẳng bàn bò đời xa tại Wat Aram nơi ai hai hay bà sân chữ ẩn miền hoạt tế ẩn miền nẹ buộc cuồng nơi tế nhận nhôm bị chà ra nà mơ nhôm nhận nhôm từ thôi bon này nè và miền cầm cua xa sập sập rồi cửa thai chụp tục thở rẽ ấy cho tới từ păng nè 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 nhóm và mình từ từ muôn lốp và muôn lốp màu sột muôn cắt dục của miền sột muôn cắt ngay của miền trừ nâng muôn lốp sột cao và đa và sợ mày mà tầm bù hai nâng kì miền cái hai chạy bỏ bát và cửa xa là năng miền mình nó chư nó thua tục cặp dục ấy rồi hồ đó đó chứ cả moan đợt đấy nó đang tới ná thế nhưng phép xuống cửa lên bàn chui lên bàn hay nó tự hoạt và tự chạy bỏ bát tự chạy càng và chạy càng nó do mó muôn lộ mó anh chơi nhà cha muôn lộ mó ai số thòa cặp dục ấy chẳng tệ và tì bằng bổng nâng trong cào ấy nhộp bò miền tàu Wat Aram này ai bò chẳng sống bận bạc chùm ràn bò bẹt đồn
ពញ្ញញោមពុទ្ធបរិស័ទយុវជនយុវតីប្រុសស្រីទាំងអស់កុំស្អប់វត្តកុំស្អប់លោកកុំស្អប់ប្រពន្ធសាសនាព្រោះបើទោះបីជាញោមខ្លះមានទ្រព្យសម្បត្តិធនធានច្រើនរាល់ថ្ងៃនឹងជិះសិតតែឧត្តមភិក្ខុជិះសិតតែ 500 ចិត្តក៏ដោយប៉ុន្តែស្លាប់ទៅនៅតែជិះហុងដាសកានអ្នកតដែលហ្នឹងញោមមែនទេញោមជិះសំផតទេញោមបនសំនៅតែចាក់ភ្លេងយកទៅ ແມ່ນແນ່ញោមជាសំផតទេញោមបនសំនៅតែចាក់ភ្លេងពិណពាទ្យចាក់ស្មូតតដែលហ្នឹងបើទោះបីជាស្អប់យ៉ាងម៉េចក៏ដោយនៅតែជាសំផតពីកន្លែងហ្នឹងមែនណាស់ញោមបើអញ្ចឹងសរុបសេចក្តីមកវិញបើប្រទេសកម្ពុជាយើងជាប្រទេសមួយដែលកាន់ពុទ្ធសាសនាបើយើងមានភ័ព្វសំណាងណាស់ញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទទាំងឡាយហើយ មានសំណាងណាស់ដែលយើងបានកាន់ពុទ្ធសាសនាស្គាល់បាបបុណ្យគុណទោសខុសត្រូវអាក្រក់ល្អហើយទាំងដែលរត់ប្រទេសកម្ពុជាយើងទាំងរត់ទាំងប្រមុខរត់អ្នកមុខអ្នកកាយហ្នឹងកាន់ពុទ្ធសាសនាជឿបាបបុណ្យគុណទោសខុសត្រូវបើនិយាយពីសង្គ្រាមសាសនាស្ទើរតែអត់មានតែម្ដងនៅស្រុកយើងហ្នឹងញោមស្ទើរតែអត់មានតែម្ដងញោមប្រទេសគេផ្សេងៗអូញោមជំនួសសាសនាហ្នឹងសាហាវខូវខើញោមនៅសេរីលង្កាអីមានប៉ ពួកសិស្សហឡាក់ឆ្លោះជាមួយពួកតាមិលជាមួយពួកគ្រីស្ទៀនអីនឹងមានដាក់ក្របបែកកັບសម្រាប់គ្នាអីហ្នឹងក៏មានដែរបងប៉ុន្តែដោយឡែកស្រុកយើងស្ទើរតែអត់មានខ្ញុំប្រកាសថាភាពហ៊ានញ័យចង់ចាស់ខ្ញុំស្ទើរតែអត់មានតែម្ដងរឿងចំនួនសាសនាហ្នឹងក៏អាចថាមានដែរតែតិចតួចអីចឹងណាខ្ញុំតែខ្ញុំប្រកាសថាភាពមិនដឹងបើអញ្ចឹងសរុបឲ្យនៃសេចក្តីឲ្យខ្លីមកវិញថាវត្តអារាមហ្នឹងគឺជាទីកើតបុណ្យកុសលគ្រប់សព
là riêng vật ở rãm chưa cần lại xăm nhuộc nở xa xa hạt bỏ chiên ở ruộng mình ơi slap vật ở rãm chưa cần lại xâm rạp xa cây cỏ xa nở vật ở rãm chưa mình tì bẹt vật ở rãm chưa xuân cầm san xa thề rả nạ vật ở rãm chưa cần lại làm cỏ bùi chưa sọc vật ở rãm chưa tì cần lại thua của xa cục giang vật ở rãm chưa cần lại xung cua sọc xa tặng o vật ở rãm chưa thòm mẹ băn nà lầy bộ công ty có buồn cho bạp sự trả lực ở đây nâng miễn tàu hoạt tế tục đã rộng bỏ tầng ở nâng chẳng ra anh vừa nói chẳng lưu lúc phát hạt dạng này cả đây nhóm và cả nạp mạp hiệp dụng đại nhiệm rộng công ty xa rạp phải giao vạt ả ra một phần nạp bảo mạng bảo sông khám tay ạ chia sẻ phải tổ công ty xung nạp bộ quân mấy chắc bảo thay ra nó thay ra cổ bỏ ơn nhóm nhật bột bảo đi sát bảo sẻ tầng ở lưu lúc phát hạt dạng này sông khám tay ạ chia sẻ phải tổ chứ bị xe nhóm nơi kháng krong và xây nụ và dụng nâng chỉ dụng trong cái này hay nhóm ná bỏ bạc sáy nhóm bạc ná niềm môn tờ quát phân nông bạc sổ mẹ bỏ nợ phùm chạm sáy sọc cổng phương xế lá khung cổng phương xế lá khát bạc sáy nụ chạm ràn bỏ tờ chô rùm bị thị bốn chạp xa lạ bỏ bốn xa lạ cọp phạm nợ tí nốt động nòm đáy bạc quân mẹ chá bỏng cổ bạc thòm bạc sáy môn cháy chế bạc rùi chá tí kà vạt chạm ràn bỏ chẳng lưu lúc phát hạt dạng này có đấy xong mặt chia sẻ phải tốt hay xong ô cục ô bởi quân nâng ô quân bởi đại bản chùm này bê sẽ đạp khi nhóm bởi cả nạc mà phiếm dây rượu bởi rộp bởi màn tháng ngày mọc này bởi hay ô quân nhôm chụp dâng đại bởi quân tổng tổng nục bổng rong chẳng hạn cục sọc bởi giang dọc chật tục đã khoai nhôm ô ba sĩ ca tạch chẳng thi chưa bị xe nhôm ô ba sĩ ca học sriu bởi hay bong pro hẹn chụp xua nâng cọng cửa xa đại bà đo tì xâm nạ xa nạ của ở sài nơi ai bà bà tờ xua mình lộ bà chẳng xông ọ quân xông chụp bọn của xa đại khá nhóm bà kẹt nạ thamạp hiệp bàn bùm bênh nâng nông chì vật bà phânua bà màn chương đọc cho nam cà lo tớ nếp bọn của xa tình lai nát đại khá nhóm bà kẹt nạ thamạp hiệp bàn bùm bênh hay bà kênh chùm bùa bà thê ràn bà thê rạ cổ bà o chùn đo nhận nhóm bột bà rì sát bà sẻ tầng ọc nê hạ đôi chùm bà quân nha chá nhóm nhật bột bà rì sát bàn bùm bênh đôi khá nhóm bà kẹt nạ thamạp hiệp nâng đai xôm o bà quân xôm o quân xôm nạ mạc sạc ca lìa nâng xôm chùm rán bà lìa.